Merhaba, bugün İrem ve Göksu ile birlikteyiz. Merhaba. Bugün sizlere biraz değişik bir video çekeceğiz. Hem bilgi vereceğiz, hem sohbet edeceğiz. Hem de biraz böyle bazı konularla ilgili toplumsal algıya değineceğiz. Peki neler yapacağız? Başlayalım. Şimdi biliyorsunuz ki ben yeme bozukluğu alanında çalışıyorum ve yeme bozukluğu değerlendirmesi çok önemli. Çünkü bir sürü test var ve tanı kriterlerine dikkat etmek gerekiyor. Acaba bozulmuş yeme davranışı mı var, yeme bozukluğu mu var, psikiyatriyle görüşmesi gerekiyor mu gibi. Burada yeme tutum testi var bende bir tane. Ben bunu tüm danışanlarıma uyguluyorum. Bu yeme tutum testini Göksu ile İrem'e de uygulayacağız ve biraz da böyle diyetisyenlerde yeme bozukluğunu da incelemiş olacağız. Çünkü biliyorsunuz ki toplumsal algı diyetisyenler üzerinde çok fazla var, değil mi? Biraz bahsetmek ister misiniz mesela? Bütün diyetisyenler zayıf olmalı. Evet. Hepsi her zaman sağlıklı beslenmeli. Evet, bir cips elini uzattığın zaman sen ne yapıyorsun, sen diyetisyensin, işte onu yememelisin gibi bir algı. Abdüley, yaptığının çok yanlış olduğunu söylüyor Mr. Fender. Ama üniversitede yaşıyordum yani ben açıkçası. Ben pek yaşamıyordum bu arada. Öyle mi? Benim Arkadaşlarım tarafından yaşamıyordum yani. Mesela bende de var, sinirleniyorum mesela, nasıl psikologsun, sinirlenme. Ya da hep böyle sakin ve ciddi durmamı bekliyorlar. Tamam, sakin ol, sakin ol. Ama aslında sadece seans odasında psikoloğum, siz de sadece seans odasında diyetisyensiniz. Kesinlikle. Ama yine de bazı görüşler var bu konuyla ilgili. Bazen farkında olmadan yapılıyor. Hem bunu biraz inceliyor olacağız, hem de size neler yapıyorum seanslarda, özellikle ilk görüşmede. Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle herhangi bir psikolojik bozukluk var mı, biraz buna baktık. Yani her danışanıma verdiğim için böyle prosedüre uygun olsun istedim. Bir sıkıntı yok ama yine de yeme tutumlarını da biraz öğrenmek istiyorum. Acaba toplumsal algıyla şekilleniyor mu? Biraz da buna bakacağız. Hani genel bilgileriniz, doğum tarihiniz, cinsiyetiniz, boyunuz, şu anki kilonuz, en yüksek kilonuz, yetişkinlikteki en düşük kilonuz ve ideal kilonuz. Bunlar çok önemli. En düşük kaç kiloya düştük? Aslında olmak istediğimiz kilo ne? Mesela buraya ideal kilosunu yazıyor. Ben o yazdığı kilodan da onun aslında olması gerekenden daha düşük bir kiloyu istediğini ve bunun sağlıklı olmadığını da görebiliyorum. Onu ben de hep görüyorum, lafını kesmek gibi oldu, kusura bakma. Yok. Memati, bir daha asla sözümü kesme. Mesela tüp mide ameliyatı yeni olmuş bir birey. Bana diyor ki kaç kiloya kadar düşeceğim diyor mesela. Hani normal benim hani şöyle söyleyeyim tabiri caizse uzman görüşümle baktım. 60 kiloya mesela diyor ki hayır ben 52 olmak istiyorum hani. Vay canına. Bunu olamaz mıyım, yapamaz mıyız gibi bir durum oluyor. O kendi ideali aslında. Onu ben de çok fark ediyorum. Sen fark ediyor musun Göksu? Evet, hiç hoşuma gitmiyor. Ya herkes çok zayıf olmak zorunda değil bence. Evet. Öyle de bir algı var. Bizim de üstümüzde bir baskı oluyor bu arada. Buna da geri dönmek istiyorum. Nasıl üstünde baskı olduğunu söylemek istedim bir daha. Şimdi hadi başlayın bakalım. Hadi bakalım. Şimdi. Bitirdik. Evet, o zaman alıyorum. Şimdi Çok heyecanlı. önce kiminle başlayayım? Ben. Şimdi burada bazı puanlar vereceğim. Çok heyecanlıyım. Şimdi. A few moments later. Evet, sonuçları açıklıyorum. Şey diyor musun? Evet kızlar. Ölüyor muyum doktor bey? Gerçek bir seans almanızın vakti geldi. En iyisi psikiyatriye diyormuşum. Şaka. Bu tabloya baktığımda, yani kilo ile ilgili değerlerinize baktığımda çok bir sıkıntı görünmüyor. Hani ideal kilonuz beklentinin çok altında değil ya da en yüksek kilon, en düşük kilon. Burada da çok büyük uçurumlar yok. Makas dar yani. B bölümünde de yeme tutumu ile ilgili sorular vardı. Şimdi burada 20 puan ve üzeri alanların bozulmuş yeme davranışı ya da yeme bozukluğu olduğunu söyleyebiliyoruz. İrem'in puanı 9. İyi bir puan. Nice. Peki ona 2 ya da 1 puan aldıranlar neler? Onlara bir bakalım.
Mesela yediği yiyeceklerin kalorisini biliyor olmak, diyetisyen olduğu için yüksek kalorili yiyeceklerden kaçınmak. Bu neden mesela? Bunu mesela biz bence klinikte öğlen yemeğinde aslında hepimiz yapıyoruz. Çünkü ister istemez işimiz obezite olduğu için bu arada bu kadar bizim konumuz oluyor. Ve bence o yüzden hani hepimiz diyoruz ki atıyorum bu öğlen işte çok fazla pilav var, yanında başka bir şey var. Çorba da pirinçli. O zaman hepimiz birer adım pilavdan geri atılıyoruz. Yani bu birazcık hem yaptığımız işten dolayı oluyor. Hem o anda çok fazla şişmek istemiyorum, bilmiyorum. Bazı şeyler beni, karbonhidratlılar böyle çok şişiriyor, hemen uykumu getiriyor. Biz devam ediyoruz çalışmaya gün boyunca vesaire. Tok tutmuyor, hemen acıktırıyor. O yüzden çok sevmiyorum onları yemeyi. Onlardan kaçınıyorum. Böyle yani. Göksu çok kısmıyor. Ben hiç kısmıyorum bu arada. Bir tek bulgur pilavı. Şimdi burada ekmek, patates, pirinç gibi yüksek kalorili yiyeceklerden kaçınmak. Bu ne zaman önemli? Eğer her zaman kaçınıyorsa, kilo almamak amacıyla kaçınıyorsa, sevdiği halde kendine yasaklıyorsa, sizin peki kendinize böyle yasakladığınız, kaçındığınız yiyecekler var mı? Var. Bizim klinikte geçiyor çoğu zamanımız. Tatlıdan kaçırmaya çalışsak tatlı yiyoruz. Tatlı getiriyorlar bize. Hadi biraz yiyelim. Yani aslında kaçınmak değil de porsiyonlarını dengede tutmaya çalışıyorum ben kendi adıma söyleyeyim. Bu arada kısıtlama ve yemek yedikten sonra pişman olma, işte kötü beslendiğini düşünme, kötü yiyecekleri yediğini düşünme. Bunlar da bozulmuş yeme davranışına işarettir. O yüzden biz bir şey yemek istediğimizde ya da bir şey biraz fazla yediğimizde pişman olmuyoruz. O an onu canım istedi. Evet. Vücudum onu istedi. Çünkü kısıtladığımız zaman sonrasında daha çok yeme isteği oluşur o yiyeceğe karşı. Bunlar da bizim vücudumuzun ihtiyacı olan enerjiyi sağlayan besin kaynakları, hani karbonhidratlar. Onlardan bu kadar korkmamıza hiç gerek yok. Onları yiyerek de güzel kilo verebiliyoruz. Peki Göksucuğum. Göksu bu arada çikolatayı çok sever. Düşünün, çok bir algı oluştu. Göksu her şeyi çok yer. Göksu çok iğrenç şeyler yer gibi bir algı oluştu. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Önce bunu söyleyeyim. Böyle bir şey var arkadaşlar diyoruz. Dur geri sar. Böyle bir şey var arkadaşlar. Yok be, sen seviyorsun sağlıklı beslenmeyi bence aslında. Seviyorum. Benim de bir sürü hastalığım var bu arada. İnsülin direncim var, tiroidim var. Yani o yüzden çok yemek yiyorum ama o da beni sonra çok rahatsız ettiği için ben de kaçındığım noktalar oluyor. Mesela hatta çok böyle 2 ay falan çok aşırı kısıtlı bir diyet de yapmıştım. Birkaç sorunum olduğu için. Diyet yapmanın nasıl bir his olduğunu, çok kısıtlanmanın nasıl bir his olduğunu çok iyi bilen biriyim. Birebir deneyimlediğim için normal ay detokstayım 2 gün gibi bir şey değil yani. Gerçekten çok ciddi bir diyet yapmıştım. Ve o dönemde çok kilo verdim. İstemeyerek oldu tabii ki. Sağlıksal bir nedenden dolayı ama o yüzden hiç kısıtlamıyorum ben hiçbir danışanımı. Yani özetle bir yiyeceği kısıtlıyorsak tırnak içerisinde bu gerçekten sağlığımıza iyi gelmediği için ya da onu yediğimizde sağlık açısından iyi hissetmediğimiz için, fizyolojik olarak bizi rahatsız ettiği için yemeyebiliriz, yememeyi tercih etmeyebiliriz ya da yedikten sonra rahatsız hissedebiliriz. Midemin boş olmasından hoşlanırım demişsin Eren. Ben aralıklı oruçla çalışan bir diyetisyenim. Bu aslında çoğu şeyi açıklıyor mesela. Şurada acıktığımda yemek yememeye çalışırım maddesi de bu şekilde. Aralıklı oruçta belli bir açlık penceresi ve tokluk penceresi olduğu için. Buna da şöyle bir parantez açalım. Midenin boş olmasından hoşlanmak çoğu anoreksik bireyin yani kısıtlayarak yiyen, yeme bozukluğu daha ciddi düzeyde olan bireyler bundan hoşlanıyor. Hatta zevk alıyorlar. Bazıları o açlık krampları zevk veriyor. Çünkü açlık, zayıflamak, aynada kemiklerini görmek, işte bileğini parmağıyla sıkabiliyor olmak, yani bu tarz durumlardan zevk alıyor olmak da aslında bir nevi bedeninizle ve yemeklerle ilişkiniz bozulmuş demektir. Özellikle arkadaşlarınızda, yakınlarınızda böyle bir şey gözlemlerseniz de risk grubunda olduklarını bilmenizi öneririm. Şimdi
C kısmına geçelim. C kısmı benim ameliyat öncesi hastalara sorduğum sorular. 5 soru. Şimdi ameliyat öncesi görüşmemizde aslında bunu doldurtmak isterim ama o kadar vaktimiz olmuyor. Zaten 90 soruluk bir test dolduruyoruz. O yüzden yeme bozukluğunu genel bir çerçevede ölçmeye çalışıyorum. Biraz daha ameliyat sonrası görüşmelerde bu detaylı testi veriyorum. Şimdi burada 5 soru var. Evet, hayırlı sorular. Burada İrem'in sadece kilosunu kontrol etmek için laksatif kullanımı. Burada da ödem atıcı bromelain'di değil mi? Bizim klinikte verdiğimiz. Bizim en sevdiğimiz şey. Ve yayınımız da olacak bununla ilgili. O yüzden o bromelain kullanımını dönem biz de yapıyoruz. Aradaki farkı görebilmek için. Bu da yine mesleki bir durum. Onun dışında egzersiz var. Ayda 2-3 kez demiş ama. Mesela o da önemli. Tabii. Sıklığı çok önemli. Ben de artık ya. Beni de yerlendin ya. İdeal kilondan 3 kilo azsın. Evet. Evet. Ama bu aralıkta seni çok rahatsız etmiyorsa, sağlıklı hissettiriyorsa sıkıntı yok demektir. Yine başkaları zayıf olduğumu düşünür. Evet. Bu çok oluyor ve sürekli Çok söylüyorlar mı? Evet, artık biraz da sıkılmaya başladım. Değil mi beni? Hani sürekli ay çok zayıfsın, ay senin kadar olmak istemem falan yapanlar da oluyor. O zaman çok üzülüyorum ya. Senin kadar olmak isteyen hastalarımızı düşün bence o anda. Toplumsal algıya giriyoruz. Sana ona göre zayıf, ona göre değil. Hani insanların bakış açısı değişebiliyor bununla ilgili. İnsanların bedenleri hakkında yorum yapmayalım. İşte aynen. Her ne kadar yeme Konuş be Esma. Çok Esma çok. Hep kiloların çok özür dilerim. Hep kiloların üstüne gidiliyor ama aslında zayıfların da bir kalbi var arkadaşlar. Evet. İncinebiliyorlar yani. Çünkü onlar da bazen bedeninden memnun olmayabiliyor. Aynen. İlla kilolu olmaya gerek yok. Her ne kadar yeme tutum testinden düşük puan almış olsalar da, yani düşük puan almış olmak iyi bir şey. İnsanların dış görünüşüyle ilgili yorum yaparken şunu aklımızdan çıkarmayalım. Belki yeme bozukluğu var. Belki biz ona zayıflamışsın dediğimizde o buna kahrolacak. Çünkü kilo almak istiyordu. Ya da kilo almışsın, ne güzel olmuşsun dediğimizde onun için bir kilo almak dünyanın en kötü şeyi belki de. Yeme bozukluğu böyle bir şey. O yüzden insanların bedeni hakkında o söylemeden yorum yapmamalıyız bence diyorum. Bu şekilde yani beni beğendin mi? Evet. Teşekkürler. Bu videonun amacı neydi? Yeme bozukluğunuz olabilir mi? Ya da bozulmuş yeme davranışınız olabilir mi? Bunu nasıl anlayabilirsiniz? Bir de biz bunları hep böyle danışanlarımıza uyguluyoruz. Bir de görelim bakalım bizde nasıl durumlar gibi. Bu arada siz de bana bir gün yapabilirsiniz. Durumu analiz etmiş oluyoruz. İnsanların bu algısını, bu konularla ilgili yorumlarını biraz açıkçası eleştirmiş de oldum. Kesinlikle. Belki farkında olmadan da bu eleştirileri yapıyor olabilirler. Ama aslında temelinde çok önemli şeyler yatıyor olabilir. O yüzden kimsenin vücudu hakkında yorum yapmayalım. Bence de. Bir de bu testi de isteyen linkini bırakacağım videonun altına. İsteyen doldurabilir. Bana gönderebilir, değerlendirebilirim. Bu sayede görmüş oluruz. Memnun olmadığınız kilodan memnuniyete geçmekte sadece bir adım var. Yorum olarak olur, fikir olarak olur. İlla gelmek ya da danışmanlık almak zorunda değilsiniz. Sizin sorularınıza her zaman yanıt verecek bir üçlüyle birliktesiniz şu anda. Evet. İstediğinizi yazabilirsiniz. Size istediğiniz zaman en azından bir fikir vermek ya da dediğimiz gibi bir elinizden tutmak için zaten buradayız. Hep sizin kilonuz hakkında konuşuyorduk. Biraz da bizimle ilgili olsun dedik. Evet, biz neler yaşıyoruz acaba? Aynen. Göksu'nun da bazı sistemleri vardı. Onları da öğrenmiş olduk ama harikasın. Zayıf değilsin. İdeal kilomuzdayız. Evet. Sağlıklıyız ve bu bizim için yeterli. Dinlediğiniz için teşekkürler. Katıldığınız için teşekkürler. Ne demek? Görüşmek